1-ші наурыз алғыс айту күніне орай өркен балабақшасының зерек тобының ата-аналарының атынан Маржан Акеновнаға алғысымызды білдіреміз. Маржан Акеновна, сізге алғысымыз шексіз. Деніңізге саулық, отбасыңызға амандық тілейміз. Бүгін бара наурыздың алғыс айтам бәріне. Жүректігім сезіме, күсім қаріне. Маржан Акеновна, спасибо вам за все. Мы вас очень любим. Маржан Акеновна, сізге маналыз. Мазай апай, вас люблю. Маржан Акеновна, я сізді жақсы көрем. Акеновна, я думаю, что наш садик самый лучший. Группа самая лучшая, поздравляющих мам и бабушек. С весной и 8 марта наших девочек, всех наших мам. Она, Аке, Апай, Лахмед. Сегодня день благодарности. Спасибо, что вы... Маржан Апай, Сизге Рахмед. Хометты Маржан Апай, Сизге Алзайтам. Бабушка и дедушка, мама и папа, спасибо вам огромное, я вас люблю. Маржан апай, сізді алғыс айту күніме құттықтайын, сізге мың алғыс. Ренжіккен болсам кет ұста, кешірген қате санамай, алғысты айтып өтейік, уақыттың тілін бағалай. Құрметті Маржан апай, сізге көп-көп рахмет.